La granja de Job se despliega en un panorama de vida, un testimonio de prosperidad. La risa de los niños llena el aire mientras juegan. Su alegría resuena a través de las tierras fértiles. Job examina su dominio con una sonrisa. Su corazón se hincha de satisfacción. La granja es un símbolo de paz, donde cada rincón respira vida. La familia Job se reúne para cenar. Su risa resuena por toda la habitación, llenándola de calidez y alegría. En medio de la parpadeante luz de las velas, se comparten historias, y cada palabra teje un tapiz de amor familiar y lazos inquebrantables. La atmósfera está llena de una palpable sensación de armonía, mientras la familia se une en una sinfonía de recuerdos compartidos y afecto. En este espacio sagrado, el amor impregna cada rincón, mientras la familia Job celebra el regalo simple pero profundo de la unión. El tintineo de copas y el murmullo de voces crean una banda sonora reconfortante, mientras la familia Job se deleita en la belleza de su existencia compartida. En medio del vibrante mercado, Job se erige como un faro de integridad. Sus negociaciones resonando con honestidad. Sus palabras, cargadas de justicia, resuenan entre los puestos bulliciosos y los rostros ansiosos. Cada trato sellado consolida su reputación. El respeto florece en los corazones de aquellos con los que se encuentra. El mercado zumba de admiración por Job. Su nombre es sinónimo de justicia y confianza. Su presencia transforma el mercado, donde cada transacción es un testimonio de sus principios inquebrantables. La justicia de Job ilumina el día. Sus acciones tejen un legado de honor en el vibrante tapiz del mercado. En medio de la etérea extensión del cielo, un diálogo divino comienza entre Dios y Satanás, sus formas radiantes en marcado contraste. La presencia de Satanás oscurece sutilmente la luz celestial, proyectando sombras mientras se prepara para desafiar a lo divino. Con una voz que lleva el peso de la duda, Satanás pregunta, cuestiona la sinceridad de la fe de Job. El espacio celeste vibra con una tensión tácita mientras Dios escucha. El destino de Job pende de un hilo. El día comienza con la promesa de abundancia. Mientras la granja de Job se baña en la cálida luz del sol, sus campos maduros con cosechas. El cielo se oscurece ominosamente y una tormenta salvaje desciende sobre la granja de Job, desatando la furia de la naturaleza sobre los cultivos que alguna vez prosperaron. La tormenta se retira, dejando tras de sí un rastro de devastación mientras Job examina los campos arruinados, sus sueños arrastrados por las aguas de la inundación. Bajo el manto de la noche, los bandidos descienden sobre la granja de Job, robando el ganado, sus siluetas marcadas contra los campos iluminados por la luna. Dentro de su casa, el mundo de Job se hace añicos al escuchar la devastadora noticia de la muerte de sus hijos. Su rostro se contorsiona con angustia, una tormenta de emociones gestándose en su interior. Los ojos de Job reflejan una tristeza profunda e insoportable. Tiembla, luchando por mantener la compostura en medio del terremoto emocional. Sin embargo, ante un sufrimiento tan inmenso, Job permanece en silencio, negándose a maldecir. Su fuerza es puesta a prueba, pero su espíritu permanece inquebrantable. En el corazón de ciudad, Job está cubierto de llagas, una figura de completa desesperación entre las cenizas. Los ciudadanos lanzaban miradas temerosas y compasivas a Job, con sus rostros marcados por una mezcla de tristeza y aprensión. Job, rodeado de cenizas desoladas, lamenta en silencio su destino. El peso de su sufrimiento es palpable, irradiando hacia la ciudad. La ciudad observa cómo se desarrolla el sufrimiento de Job, un cuadro impactante del dolor humano y la reacción de la sociedad. Elifaz, Bildad y Zofar llegan a la casa de Job, con el rostro surcado por la preocupación. Entran en silencio,
El peso del sufrimiento de Job es denso en el aire. Los amigos encuentran a Job, su figura un retrato de desesperación, y se sientan junto a él. Un silencio solemne desciende mientras se reúnen, unidos en el dolor compartido. Los días se convierten en noches mientras permanecen. Una vigilia silenciosa de empatía y apoyo. Pasan 7 días, marcados solo por la profundidad de su dolor tácito y su presencia inquebrantable. En la desolada extensión de cenizas, Elifaz se mantiene desafiante contra el viento, una figura solitaria en medio del paisaje árido. Su ceño se frunce con una convicción inquebrantable mientras se prepara para hablar. Sus palabras resuenan por las llanuras vacías. Con un gesto dramático, Elifaz proclama: el sufrimiento de Job debe ser un castigo por algún pecado oculto. Su voz lleva la fuerza del viento, cortando el silencio de la desolada extensión. El paisaje desolado refleja el duro juicio en las palabras de Elifaz, amplificando la sensación de aislamiento. Su pronunciamiento flota en el aire, una declaración contundente en medio de la desolación de cenizas. En el corazón de cenizas, Job se alza como una figura solitaria, grabada contra la desolada extensión. El viento susurra secretos a través de las ruinas esqueléticas, un lamento fúnebre por un mundo perdido. Su voz resuena en la nada, un grito desafiante contra los cielos. Mantengo mi inocencia y cuestiono la justicia de Dios. Las palabras de Job flotan en el aire, sin respuesta, mientras la ceniza se asienta a su alrededor, una manta de desesperación. Las ruinas se alzan como testigos silenciosos de su angustia. Sus sombras se alargan en la luz menguante. Job permanece inquebrantable, con su espíritu intacto en medio de la devastación, desafiando el silencio divino. En la desolada extensión de cenizas, la figura de Bildad emerge, con el rostro lleno de determinación. Su voz, firme y resuelta, corta el aire estéril, una declaración rotunda en medio del silencio. La convicción de Bildad resuena, haciéndose eco a través de la desolada extensión. Dios es justo, y Job debe arrepentirse. Sus palabras flotan pesadas en el aire, un desafío al sufrimiento de Job y una proclamación de la justicia divina. La firme convicción de Bildad subraya su declaración, desafiando la esencia misma de la difícil situación de Job. Sus palabras resuenan, un llamado al arrepentimiento que se hace eco en el desolado paisaje de cenizas. En la desolada extensión de cenizas, una figura solitaria se alza, envuelta en sombras de abandono. Una profunda sensación de incomprensión lo embarga, un peso pesado en su alma. Su mirada recorre el paisaje desolado, una súplica silenciosa de comprensión perdida en la inmensidad. Ecos de abandono resuenan en el aire, una sinfonía inquietante de soledad. Privado de conexión divina, es una silueta solitaria contra la luz dura e implacable. Zofar entra en la dura luz de las cenizas, con el rostro torcido por la furia. Su ira estalla mientras gesticula salvajemente, palabras como dardos envenenados. Acusas a Job de ser arrogante y de merecer un castigo aún mayor. Su voz resuena por el paisaje desolado, alimentada por la indignación y el desprecio. Cada palabra resuma desprecio, pintando a Job como una figura merecedora de la ira divina. El peso de sus acusaciones es palpable en el aire, un desafío a la integridad de Job. Bajo el sol implacable de cenizas, la figura de Job es una silueta marcada contra la luz cegadora. Sus gritos angustiados resuenan por el desolado paisaje, una súplica desesperada lanzada hacia los cielos. Su voz se quiebra con tormento. Una cruda expresión de sufrimiento perfora el silencio. Busca una explicación, una razón para el incesante tormento que lo consume. La silueta de Job permanece desafiante contra la dura luz del día,
una figura solitaria que desafía al destino mismo. Bajo el manto de la noche, la mente de Job se convierte en un campo de batalla para visiones inquietantes, donde los símbolos bailan con preguntas sin respuesta. El desolado paisaje de cenizas refleja la agitación interna de Job, mientras el viento transporta susurros de lo desconocido. Atormentado por imágenes que desafían la explicación, Job se encuentra a la deriva en un mar de premoniciones inquietantes. Cada ráfaga de viento parece llevar ecos del pasado, atormentando a Job con fragmentos de una verdad olvidada. La noche se profundiza y con ella las visiones se intensifican, tejiendo un tapiz de temor alrededor del alma cansada de Job. Solo contra el telón de fondo de una tierra implacable, Job se enfrenta a los espectros de su mente, buscando consuelo en el corazón de la oscuridad. El paisaje de cenizas se extiende, austero e implacable bajo el duro día. Una figura aparece en el horizonte, un joven llamado Eliú, con el rostro lleno de determinación. Los ojos de Eliú arden con justa ira al acercarse a Job y a sus compañeros. Su voz corta la quietud, llena de desprecio mientras los confronta. Tu falta de comprensión es asombrosa. Hablas de cosas que no comprendes. Bajo el sol implacable, cenizas revela su belleza austera. Remolinos de polvo bailando sobre las llanuras desoladas. En este crisol de calor y polvo, la voz de Eliú se alza, resonando a través de la árida extensión. El sufrimiento puede ser una prueba o una forma de purificación, no necesariamente un castigo. Sus palabras flotan en el aire, una verdad frágil contra el telón de fondo de una tierra implacable. El paisaje permanece inalterable, un testigo silencioso del ciclo interminable de sufrimiento y esperanza. Bajo el sol implacable de cenizas, Eliú se yergue, sus palabras portando el peso del consejo divino. Insta a Job a dejar de lado su orgullo y abrazar la humildad ante la inmensidad de la sabiduría divina. La imponente presencia de Eliú llena el desolado paisaje, su voz resonando con convicción. Job escucha atentamente, con la mirada fija en Eliú, absorbiendo el profundo mensaje. El llamado a confiar en el plan general de Dios resuena en el aire, un faro de esperanza en medio de la desesperación. La vasta extensión de cenizas es testigo de un momento crucial de ajuste de cuentas espiritual. El cielo se oscurece ominosamente, un lienzo para la furia divina desatada. Ráfagas de viento atraviesan la tierra, doblando los árboles y levantando polvo. Los relámpagos destellan, iluminando el paisaje con una luz intensa y fugaz. La lluvia cae a cántaros, difuminando la línea entre la tierra y el cielo. El poder implacable de la tormenta encarna la fuerza cruda e indómita de los cielos. La tormenta desata su furia. Los vientos gritan mientras la lluvia azota. Desde el corazón de la tempestad, una voz retumba, sacudiendo la tierra. La voz resuena, desafiando la comprensión. Desde la tormenta, la voz de Dios resuena, cuestionando a Job sobre su conocimiento del universo y la creación. La voz cuestiona la comprensión de Job sobre el universo y la creación. Bajo la dura luz del día de cenizas, Job se enfrenta a un poder abrumador, una presencia que empequeñece su entendimiento. El peso de lo divino oprime, obligando a Job a confrontar la inmensidad de su propia ignorancia. En un momento de profunda comprensión, Job reconoce los límites de su conocimiento, los límites de la comprensión humana. Humillado y sometido, Job acepta silenciosamente la voluntad divina, una transformación grabada en su propio ser. El cosmos vibra con anticipación mientras la presencia divina se da a conocer. Una voz profunda resuena por los cielos, vibrando con un poder inigualable. The Divine Voice Resonates. Dios reprende a los amigos de Job por hablar sin conocimiento. Y les exige que ofrezcan un sacrificio. El eco de la orden perdura, un desafío en la balanza.
El universo contiene la respiración, esperando la respuesta al decreto divino. Bajo el vasto cielo de cenizas, Job da un paso adelante, una figura solitaria contra el desolado paisaje. Levanta las manos en un gesto de solemne ofrenda, un defensor de aquellos a quienes ama. Su voz, aunque inaudible, lleva el peso del sacrificio y la redención a través de las tierras áridas. La ofrenda es hecha, una súplica silenciosa, resonando a través de la belleza austera de cenizas. Bajo el sol brillante, la granja de Job florece de nuevo, un testimonio de prosperidad restaurada. Campos que antes eran estériles ahora rebosan, prometiendo abundancia. El ganado prospera, duplicándose en número, una señal del favor divino. Job inspecciona sus tierras revitalizadas, con el corazón lleno de esperanza y gratitud renovadas. La prosperidad regresa al doble, transformando la granja de Job en un símbolo de resiliencia y bendición. La luz del sol inunda la casa de Job, iluminando los rostros de sus nuevos hijos. La risa resuena. Cada risita es un testimonio de esperanza renovada. Job abraza a su esposa. Sus ojos reflejan años de tristeza ahora reemplazados por la alegría. Los niños juegan. Su energía contrasta fuertemente con el silencio del sufrimiento pasado. En el corazón de su hogar, la esposa de Job observa, con el corazón lleno de amor y gratitud. Su enérgica alegría llena el hogar, una sinfonía de vida renacida. Bajo el sol benevolente, la granja de Job prospera, un testimonio de fe perdurable y gracia divina. Los años se desvanecen en un tapiz dorado de bendiciones, envolviendo a Job en calidez y satisfacción. La risa de los nietos resuena en los prados, una sinfonía de alegría en la bendita existencia de Job. Su hogar se convierte en un faro de esperanza, un santuario donde las historias de una creencia inquebrantable se susurran a través de las generaciones. Cada amanecer pinta un lienzo de gratitud, reflejando la fe profunda de Job y su profunda conexión con lo divino. La vida de Job se erige como una narrativa temporal de resiliencia, una inspiración perdurable grabada en los anales de la fe. Bañado por el resplandor radiante del cielo, Job permanece en paz. Su rostro refleja la serenidad de la eternidad. El aire mismo brilla con una luz etérea, susurrando promesas de paz eterna y alegría ilimitada. Seres celestiales rodean a Job, con sus rostros irradiando una calidez que trasciende la comprensión mortal. En este reino de luz interminable, el viaje de Job encuentra su resolución final, su espíritu abrazado por el amor divino. La esencia del cielo llena la escena, donde cada corazón encuentra consuelo y cada alma descubre su verdadero hogar. Una luz dorada envuelve a Job, completando su transformación en un ser de pura paz y alegría eterna. Bañada por la luz dorada de un flashback, la granja de Job irradia calidez mientras imparte sabiduría a sus hijos. Reunidos alrededor de Job, sus hijos escuchan con gran atención. Sus rostros reflejan las profundas lecciones de justicia y compasión. El sol proyecta un brillo sereno sobre la familia, mientras las palabras de Job tejen un tapiz de guía moral. En el corazón de la granja se siembra un legado de rectitud, nutrido por el amor y la comprensión. El aire se llena de la promesa de un futuro moldeado por los valores que Job inculca, mientras la familia comparte un momento de profunda conexión. En la tenue luz de la noche, Job se arrodilla en silenciosa oración, su rostro reflejando el cálido resplandor de la luz de las velas. Su serena expresión habla de una profunda fe mientras mira hacia los cielos. En un momento conmovedor, Job susurra: Dios, te agradezco por todas tus bendiciones. His voice, soft yet firm, continues: Guíame en mi camino y dame la fuerza para enfrentar lo que venga. La luz de las velas baila, iluminando su inquebrantable devoción en la quietud de la noche. En medio del vibrante caos del mercado,
Job extiende una mano amiga a una persona necesitada. Su generosidad brilla intensamente, un faro de esperanza en el bullicioso mercado. La persona pobre levanta la vista. La esperanza parpadea en sus ojos cuando Job ofrece ayuda. El acto de caridad de Job se extiende por la multitud, un testimonio de su amable corazón, un momento de conexión, trascendiendo el ruido y la pobreza del mercado. Su acto desinteresado deja una impresión duradera, un símbolo de esperanza y compasión. Job está solo en cenizas, un paisaje de desolación que refleja el vacío dentro de él. Una visión lo domina. Job, el rey destronado, despojado de su dignidad y abandonado. El viento aúlla, llevando el amargo olor a ceniza, cada ráfaga un recordatorio de su desesperación. La visión se intensifica, contrastando su gloria pasada con su ruina presente, un crudo recordatorio de lo que se perdió. En una visión, Job ve a sus hijos fallecidos, con sus rostros grabados por la pérdida. Los niños lloran, su tristeza es un peso palpable en el aire. Job observa, paralizado por el dolor insoportable de su ausencia. La visión se intensifica, la pena consumiéndolo todo a su paso. Job está abrumado por la magnitud de su pérdida. Bajo el sol abrasador, Job se mantiene desafiante en medio del paisaje desolado. Su figura un testimonio de resistencia. Satanás aparece, un espectro de burla. Su presencia, un desafío directo a la fe inquebrantable de Job. Las palabras de Satanás cortaron el aire. Cada sílaba, una tentación venenosa que instaba a Job a renunciar a su Dios. La determinación de Job se endurece. Su silencio es un poderoso rechazo a la insidiosa oferta de Satanás. En medio de la tormenta, Job se enfrenta al poder asombroso de la naturaleza. Los elementos rugen a su alrededor, una demostración de poder divino. Abrumado, Job siente su propia insignificancia. Ante tal poder, Job se ve impotente. En medio de la desolada extensión de cenizas, Elifaz se mantiene firme, su rostro un lienzo de inquebrantable convicción. Con un gesto amplio, su voz reverbera por el paisaje desolado, cada palabra llevando el peso del juicio. Su voz resuena en el aire cargado de polvo, un llamado severo al arrepentimiento. El viento parece llevar sus palabras condenatorias. Job, has pecado en secreto. Su mirada penetrante se fija en una figura invisible mientras continúa. Debes confesar tus faltas. El paisaje desolado amplifica sus severas declaraciones, dejando una sensación de presentimiento que pesa en el aire. En medio de la desolada extensión de cenizas, Bildad permanece desafiante, el viento un adversario implacable. Su voz resuena por el paisaje desolado, un grito solitario frente a la desolación. Las palabras de Bildad rompieron el silencio. Job, tu sufrimiento es el resultado directo de abandonar la sabiduría de nuestros mayores. Él acusa, te has desviado del camino y ahora cosechas las consecuencias. El viento aúlla en respuesta, un testimonio lúgubre de la difícil situación de Job en la desolada extensión. En la desolada extensión de cenizas, Zofar se enfrenta a Job, con el rostro cubierto por una máscara de desaprobación. El paisaje refleja su confusión interna, con remolinos de polvo girando en la distancia. La frustración de Zofar se intensifica cuando acusa, Job, tu orgullo te ciega. Su voz se alza con acusación. Te crees más justo que el propio Dios. Job permanece en silencio, el peso de las palabras de Zofar colgando pesadamente en el aire estéril. Bajo el sol implacable de cenizas, Job intenta defenderse, su voz resonando con el peso del sufrimiento inmerecido. Sus palabras cortaron el aire, cada sílaba un testimonio de una vida vivida con integridad y rectitud inquebrantables. El sol golpea, un testigo indiferente a su desesperada súplica, mientras insiste en que su tormento es injusto. La voz de Job se quiebra, pero su determinación permanece inquebrantable,
mientras defiende apasionadamente la vida que ha llevado. Bajo el sol implacable, Job levanta las manos al cielo, una tormenta de confusión y angustia rugiendo en su interior. Sus ojos se desplazan por la desolada extensión de cenizas, buscando respuestas que los cielos se niegan a ofrecer. Un ruego desesperado escapa de sus labios, cuestionando la esencia misma de la justicia divina. ¿Por qué sufren los justos y prosperan los malvados? ¿Cuál es la naturaleza de la justicia divina? Su voz se quiebra con desesperación, el peso de las preguntas sin respuesta presionando sobre su alma. En el corazón de cenizas, las profundas preguntas de Job flotan en el aire, sin respuesta, mientras el sol continúa su implacable descenso. Bajo el sol abrasador, Job se alza como una figura solitaria contra el desolado paisaje de cenizas. Su silueta destaca contra el horizonte. El viento implacable aúlla, llevando susurros y polvo a través de las llanuras desoladas, mientras Job permanece impasible. Job alza su rostro hacia los cielos. Sus ojos reflejan una turbulenta mezcla de dolor y desafío. En una cruda muestra de angustia y valentía, Job clama: «Quiero presentarme ante Dios y exigir una explicación por mi sufrimiento». En la etérea extensión de la noche, Job sueña con una prueba en medio de las estrellas. Está acusado, el peso del juicio cósmico sobre su alma. A través del vacío infinito, los susurros resuenan, nivelando la acusación de blasfemia contra él. La corte celestial se reúne. Su juicio se avecina como un espectro. El veredicto resuena, condenándolo a las profundidades del infierno. La oscuridad lo envuelve mientras acepta su destino, descendiendo a la condenación eterna. Job se despierta, el aire frío de la noche llenando sus pulmones. El terror se apodera de cada fibra de su ser. La vasta extensión de cenizas se extiende a su alrededor, un océano de oscuridad que amplifica su desesperación. La soledad lo envuelve como un sudario. Cada susurro del viento es un susurro de su aislamiento. Su respiración se entrecorta en la garganta, un grito silencioso atrapado dentro de los límites de su miedo. El peso de la noche oprime, aplastando su espíritu bajo su inmensa vacuidad. En el corazón de cenizas, Job es tragado por la desesperación que lo consume todo, una figura perdida en el abismo. Eliú está solo en la desolada extensión de cenizas. Su rostro refleja una profunda decepción. Su decepción se transforma en justa indignación, dirigida a los compañeros de Job. Eliú gesticula con vehemencia. Su voz se extiende por el paisaje desolado. Su voz, llena de condena, resuena. Tu falta de compasión y juicio injusto son una desgracia. El peso de las palabras de Eliú pesa mucho en el aire. Un juicio severo contra los amigos. Eliú está solo en la extensión cubierta de cenizas, sus gestos cortando el silencio. Su voz resuena, un grito solitario ante la desolación. Dios es más grande que la comprensión humana y que sus caminos son inescrutables. Declares, his words heavy with conviction. Las cenizas giran a su alrededor, un testimonio silencioso del poder que invoca. Su figura, recortada contra el gris, se convierte en un símbolo de fe inquebrantable. Bajo el sol implacable de cenizas, Eliú permanece firme. Su voz es un faro de convicción inquebrantable. Sus palabras llevan el peso de la sabiduría divina, instando a Job a aceptar sus pruebas con fe. El paisaje desolado refleja la desolación de Job. Sin embargo, la presencia de Eliú ofrece un atisbo de esperanza. Implora a Job que confíe en la mano invisible que guía sus destinos, incluso en medio del sufrimiento. En el corazón de la desolación, la fe inquebrantable de Eliú resuena, llamando a Job a encontrar consuelo en el plan divino. El cielo se oscurece ominosamente, reflejando la presencia divina que se acerca. Los relámpagos destellan, iluminando el paisaje en una breve y cruda exhibición de poder bruto. El viento se intensifica,
azotando los árboles y doblándolos a su antojo. La lluvia cae a cántaros, difuminando la línea entre la tierra y el cielo, en un diluvio torrencial. La tormenta ruge, una sinfonía de caos y destrucción que anuncia la llegada. Los elementos chocan, un preludio dramático a la inminente manifestación de Dios. Un resplandor etéreo llena el reino divino, un espacio sin límites por la forma física, que resuena con la sabiduría antigua. Una sensación de inmenso poder impregna el aire. Desde el corazón del resplandor, una voz resuena, con autoridad divina. The voice thunders. Dios cuestiona a Job sobre su capacidad para comprender los misterios del universo y la creación. El brillo cambia sutilmente, insinuando las insondables profundidades de los misterios del universo. El reino contiene la respiración, esperando la respuesta de Job al desafío divino. Bajo el sol implacable de cenizas, Job comienza a confrontar su soberbia. Una sombra de comprensión cruza su rostro. La humildad inunda a Job mientras reflexiona sobre su pasada arrogancia. Él inclina la cabeza. El peso de su ignorancia lo oprime. Una promesa silenciosa de aprender de sus errores llena el aire que lo rodea. El espíritu de Job se transforma, despojándose del manto del orgullo. En el paisaje desolado, Job encuentra un camino hacia la redención. El universo tiembla mientras una voz de poder inimaginable resuena a través de la existencia. La presencia divina retumba, sacudiendo los cimientos de la realidad. The voice booms. Dios reprende a los amigos de Job por su falta de sabiduría. La voz celestial continúa. Les exige que le pidan perdón a Job. Los ecos de la autoridad divina se desvanecen, dejando un silencio lleno de asombro y arrepentimiento. En el desolado paisaje de cenizas, Job extiende su perdón a sus amigos. Su compasión se manifiesta, un faro de luz en el entorno desolado. Job inclina la cabeza, comenzando a orar por sus compañeros. Una muestra de humildad. La voz de Job se eleva en oración sincera. El sol golpea a cenizas, pero el espíritu de Job permanece inquebrantable mientras continúa su súplica. La fe inquebrantable de Job resuena en el desolado paisaje. Su compasión es completa. La granja de Job cobra vida, un testimonio vibrante de renovación y esperanza. La luz del sol baña los campos, cada brizna de hierba brillando con nueva vida. El aire zumba con la promesa de una cosecha abundante, una sinfonía del resurgimiento de la naturaleza. Una suave brisa susurra a través de los campos, transportando aromas de tierra y crecimiento. La vida florece de nuevo. Un retrato vívido de restauración grabado contra el horizonte. Dentro de su casa, Job y su esposa están llenos de alegría al dar la bienvenida a sus hijos recién nacidos. La habitación resplandece con calidez, haciéndose eco de la profunda alegría en sus corazones. Sus ojos se encuentran, reflejando gratitud por este nuevo capítulo en sus vidas. Rodeados por su creciente familia, abrazan la promesa de días llenos de amor y risas. Bajo el vasto cielo de la granja de Job se desarrolla un legado de sabiduría. Job imparte historias de fe y justicia. Su voz lleva el peso de la experiencia. Los rostros de la generación futura se iluminan, inspirados por las palabras de Job. Un tapiz de esperanza y determinación se entrelaza en la granja, llevado por la brisa de un propósito compartido. En el radiante cielo, la inquebrantable fidelidad de Job está a punto de ser honrada. Una corona de gloria desciende, un símbolo de la recompensa eterna de Job. La corona se asienta, marcando la culminación de las pruebas y la paciencia de Job. Job levanta la mirada, la recompensa eterna reflejada en sus ojos. El sol golpea sin piedad mientras Job comienza su desesperada caminata por el desolado desierto. Cada paso es un testimonio de su inquebrantable determinación. Su silueta un faro solitario contra la extensión infinita. El calor abrasador
refleja la confusión interna, mientras Job busca consuelo en el vasto vacío. Impulsado por una sed insaciable de respuestas, Job sigue adelante. El desierto se extiende ante él, un paisaje implacable que pone a prueba los límites de su resistencia. En la oscuridad de la noche, Job busca consuelo en las profundidades silenciosas de una cueva. Se retira del mundo, buscando respuestas en la oscuridad silenciosa. Job se sienta, su silueta un marcado contraste contra la piedra rugosa de la cueva. Job cierra los ojos, su rostro sereno, mientras medita sobre su destino. Job busca guía de Dios, una súplica silenciosa que resuena en el espacio cavernoso. Contra el telón de fondo de la imponente montaña, Job comienza su ascenso, una figura solitaria contra la vasta extensión. Cada paso es una lucha, su determinación grabada contra el terreno accidentado. Cuanto más alto sube, el mundo se extiende bajo él, un testimonio de su inquebrantable determinación. El aire se vuelve más tenue, la subida se vuelve más empinada, pero su espíritu permanece inquebrantable. Llega a la cima, erguido contra el cielo, una silueta triunfante. Desde la cima, observa el mundo abajo, más cerca de lo divino en su momento de triunfo. En el vasto e implacable desierto, emerge un oasis resplandeciente, un faro de esperanza contra las interminables arenas. Las palmeras se balancean suavemente con la brisa. Sus frondas susurran promesas de descanso y sombra. El agua cristalina refleja el cielo azul, reflejando un mundo de paz y renovación. Job se detiene al borde del oasis, su silueta, un testimonio de resistencia y perseverancia. La esperanza florece en el corazón del viajero cansado, una promesa de vida renovada en el corazón del desierto. Dentro de la tienda tenuemente iluminada, Job se sienta entre los nómadas, cada una de sus palabras pintando imágenes vívidas de resiliencia y fe. El fuego danza, proyectando sombras que reflejan las cambiantes emociones de los nómadas mientras Job habla. Las palabras de Job resuenan profundamente, encendiendo una chispa de esperanza en los corazones de sus oyentes. Job comparte su historia con los nómadas, inspirándolos con su fe inquebrantable y perseverancia. En el corazón de ciudad, la voz de Job retumba, capturando la atención de los transeúntes. El sermón de Job comienza con una súplica ardiente. Arrepiéntete, apártate de tus caminos malvados y abraza el camino de la rectitud. Sus palabras apasionadas agitan el aire, algunas caras intrigadas, otras endurecidas por la duda. La voz de Job se intensifica. Tened fe en Dios, porque Él es la única salvación verdadera. El sol brilla intensamente, proyectando una neblina dorada sobre la escena, resaltando los motes de polvo que bailan en la luz. En medio de la multitud, algunos encuentran consuelo en las palabras de Job, mientras que otros permanecen escépticos, con sus rostros marcados por la incredulidad. Dentro de los sagrados salones del templo, Job busca el perdón divino, su alma expuesta ante el altar. En la suave luz del santuario, las oraciones susurradas de Job hacen eco de su anhelo de redención y paz. Las antiguas piedras del templo son testigos cuando Job se humilla, buscando la misericordia de los cielos. Bañado en luz etérea, la voz de Job tiembla con ferviente súplica, implorando la gracia de Dios. En el abrazo del templo, el espíritu de Job anhela consuelo, su corazón pesado por el arrepentimiento y la esperanza. En medio de la grandeza del templo, las lágrimas silenciosas de Job reflejan un alma que busca la redención a los ojos de Dios. Bañado por el abrazo del río, Job busca consuelo, limpiando cuerpo y alma bajo la mirada del sol. El río fluye a su alrededor, un testigo silencioso de la búsqueda de Job por la renovación. Sumergido en el río, Job encarna la purificación, despojándose de las cargas del pasado. Surgiendo del agua, Job se levanta, un símbolo de renacimiento grabado en su rostro. El río se lleva lo viejo, como Job entra en la luz,
renacido. En su hogar, Job espera, con el espíritu agobiado por la desesperación. De repente, aparece un ángel, un faro de consuelo en su desesperación. El ángel extiende una mano reconfortante, ofreciendo un respiro a su sufrimiento. Job levanta la vista. La esperanza parpadea en sus ojos cansados. El ángel sonríe. Una promesa de días más brillantes. Bajo el sol implacable, Job se acerca a la tumba, con el corazón apesadumbrado por el peso de una pérdida inimaginable. Se arrodilla ante la piedra, su silencioso dolor resonando en el desolado paisaje. A pesar de la aplastante tristeza, una chispa de esperanza se enciende en su interior, alimentada por la promesa de la resurrección. Job permanece arrodillado. Su determinación se solidifica mientras se aferra a la esperanza del reencuentro. En el radiante cielo, Job asciende, uniéndose a una sinfonía de voces celestiales. Su voz se mezcla a la perfección, amplificando el himno armonioso de los ángeles. El coro celestial alaba a Dios. Sus voces resuenan con divina misericordia y amor. Los ecos de la alabanza resuenan por los cielos, llenando la extensión con música celestial. El himno armonioso asciende, un testimonio de la ilimitada compasión de Dios. Bajo el vasto cielo, las manos de Job colocan suavemente un árbol joven en la tierra. Una promesa silenciosa de renacimiento. Cubre cuidadosamente las raíces. Cada movimiento una tierna afirmación de la perdurable fuerza de la vida. Con manos curtidas, Job acaricia la tierra, asegurando los frágiles comienzos del futuro. Job retrocede, con la mirada fija en el pequeño árbol, un símbolo conmovedor de esperanza contra el horizonte. Bañado por la suave luz del día, Job está sentado, inmerso en sus pensamientos, con su silueta enmarcada por el suave resplandor de la ventana. Su ceño se frunce con el peso de sus palabras, cada trazo de la pluma grabando su legado en las páginas envejecidas. El libro grande, encuadernado en cuero, yace abierto ante él, un recipiente que contiene su historia y su fe inquebrantable. Él elabora meticulosamente cada palabra, asegurando que su testimonio de fe resuene a través de las generaciones. La suave luz del día danza sobre las páginas, iluminando la tinta mientras captura su narrativa atemporal. En la quietud de su estudio, Job escribe su perdurable testimonio, un legado de fe contra el telón de fondo del tiempo. Bañado por la luz celestial, Job se encuentra en la radiante extensión del cielo, esperando un regalo trascendental. Una mano divina desciende, presentando a Job una llave, el símbolo definitivo de la entrada celestial. La llave brilla, reflejando las promesas ilimitadas del reino de los cielos. Job agarra la llave con fuerza, un faro de esperanza y salvación, ahora firmemente en su poder. En medio de la desolada extensión de cenizas, la vida persiste obstinadamente, como una sola flor desafía las cenizas. Una floración frágil se abre paso entre el gris, un testimonio vibrante de resiliencia. La flor se balancea suavemente, un delicado símbolo de esperanza en medio de la desesperación. Job se arrodilla, su mirada cautivada por la inesperada belleza de la flor. En el corazón de la devastación, una flor solitaria florece, susurrando renovación. En el etéreo cielo, Job se encuentra en una mesa, un invitado de honor entre los santos. Él comparte una sagrada comunión con Abraham, Isaac y Jacob, un momento de profunda unidad. Isaac asiente suavemente. Una expresión pacífica adorna sus rasgos mientras participa en el ritual. Jacob observa con una sonrisa serena. Una sensación de plenitud lo inunda en esta reunión divina. La mesa está puesta con pan y vinos sencillos, símbolos de sacrificio y vida eterna. La luz del sol atraviesa los cielos, iluminando sus rostros con una luz suave y dorada, un testimonio de su fe. Job se queda de pie, con la mirada fija en el horizonte mientras el paisaje desolado se extiende ante él. Sus ojos se abren de incredulidad
cuando una visión brillante comienza a materializarse, llenando el cielo de luz etérea. La Nueva Jerusalén, una ciudad de belleza inimaginable, cuelga suspendida en el aire, irradiando un brillo dorado. La visión perdura, una promesa de vida eterna grabada contra el telón de fondo de la tierra estéril. En cielo, aparece una nueva vestimenta, radiante y pura. La vestimenta se extiende sobre Job, lo que significa su purificación. El trabajo está bañado en luz. Ahora santificado, ocurre una transformación, marcando el santo renacimiento de Job. En la desolada extensión de cenizas, Job se esfuerza por escuchar el susurro divino. Una voz resuena desde los cielos, resonando con poder celestial. God's words cascade down. Bien, siervo bueno y fiel. Sobre poco has sido fiel. Sobre mucho te pondré. Entra en el gozo de tu Señor. El paisaje de cenizas parece responder. El polvo mismo vivo, con presencia divina. Job absorbe el mensaje divino. Su rostro curtido refleja una profunda aceptación. Bajo la vasta extensión del cielo, Job levanta la mirada, una suave sonrisa adornando sus labios. Su corazón se hincha de profunda gratitud. Una sensación de paz lo inunda. El peso del sufrimiento pasado empieza a disiparse, reemplazado por una comprensión. Él sonríe, un reconocimiento silencioso del propósito entretejido en sus pruebas. Los campos extensos que lo rodean parecen hacerse eco de su nueva serenidad. En este momento de tranquila revelación, Job encuentra consuelo en el conocimiento de que su viaje tuvo significado. En la extensión celestial, Job entra, uniéndose a la multitud en un coro eterno de adoración. Un mar de seres celestiales, con sus rostros iluminados por la luz divina, llena los cielos. Sus voces se alzan al unísono, un himno interminable de alabanza que resuena por el firmamento. Un brillo etéreo baña la escena, reflejándose en innumerables alas y halos. La hueste celestial se inclina con reverencia, su espíritu colectivo resonando con pura adoración. La voz del narrador resuena a través de la reunión divina, sellando el momento con un rotundo Amén.